tlo bua le ntate Lebohang Chaolana o lla ka hore o ila ke lehlatsipa le ile la ela ka diphalana ke a itseng o rekisa parafine athe ha se yona ke metsi banna sa ntse go ba tšhelete ntate Chaolana ka wa mena ne o la tsetse tama Africa FM ntate o re o etswe ka diphalana Andade. Ho etsala yo? Ke tsoka dipalana ke mohlankana ka gola. O dile modimo a renga tšenana. A feta ka la maoba. Ke la kgwebonyana ka ntse ke ikala monana le mo. Ke moshanyana, go ba ha ba moshanyana ka ba le madi kae? E ka ba wa le mo tse isang 30. Anda ya tsamaya le motho wa mme ba feta ya ba o pota go nyaka wa reka mme wa reka e be a keta o reka wa o itse o qoka le nna o sa mpolella gore ke motho a kgonang go a rekise parafini a rekise batho ba bang go ntse di mo sebetsa ka yona a go sebetsa stationeng. Ke batla o hlalosa tabena na jwale ha etsana jwang o fitlela mona mo sojuwe o fitlheletse re fanana dinomoro le yena re buisana re ke itlhophe e be ke gatšhe ke itlhophile empa jwale e re tle re šabe re ke supa tsatsi lona lenana motho yo ntse a tsamaya kang eo o na le tsamaya ka maoto ka nako eng jalo go tšhisiso ene le o reng ka motho ya tsamayang ka maoto ntate fela o rekisa parafini hloka o laelwa ntate ntate empa ke le ka rebeya jalo ka motho ntate ka rebeya ka keteletse imela jalo ka hana gona sa theoela empa ha theoetse o tla bona go a hlopha dintho ke hlophe ka hlopha ha ke hlophile ke ena o tlilo se re buisane ka difono ha fihla o batlile dikupu a ga e tla tlisa ko ke tla nka tšhelete kupu tsa parafini se di le mona ka go tšheng ha sa a tsamaile nne ntse ke sebetsa mosebetsi o mongwe ntle le go shebana le mokhukhu mono o fihlile ntse ke sebetsa a sa nkile parafini dikupu tseno tsa reng ke parafini a fihla a tsamaya kang jwale kgetlong o sa fihla a seile koloi thokonyana le baka se ke dulang go sona se batla a dinkile jale a llata ka gare ka monneng ke ntse ke sebetsa ka matlong a mang jale ke fihla ke buisana le ena ka taba eno ke sheba ga kupuketsane le a sa bontsha ntatisa e be ke ntse ke nana ke motho ola a sa ntatisa tše e be go etsala ya ba ya ngreba o keteletse ke re haša ke na tšheleteng felletseng ke na le ena o e bonang ye aga ga ena kgang yona e namphe yona nna e tla ga ke tlisa kupuse seng se setseng o tla bo se o tlo qetela eno ke gotše ga se bothata ke mo fa tšhelete ga ke sheba skupu ke fumana o gatše ke kgala ka tshmonana ka kupusena ke fumana o hlaya metsi ke se ke se kgala gagolo ke fumana o ga parafini ena petsenyane e dutse ka godimo go metsi ka mo ke metsi ka go fela kuputsena tlase ga ba sa leo e be motho e leng ke na le ena ka nako eno a dulang a le gaufi le nna mona ke go yena a tšhere ke late batho bana ga kukusesego e be ke ba file tšhelete e kalo ka ba sa kupuse seng e be ga jalo ka ba itse ba tla tla mantsibuo ba tloele ba tla tla mantsibuo e be ke ntho ka nako eno se ke theola gore ke phame ke re go yena a re late batho bane ke le goloi e kena ka gagatseng o fitlheletse jale ke elellwa o se ba sa gabe no ga go sa tla kopana le bona ba naganne batho
bana ba sa tla ba se ba bone na ba entseng go ga ba sa tletsa gona le bona go kopane na jwale ya ba go etsala jwang jwale Chinkani tlo mone ha ba bale ke nka tsela gore ke bona go ke tlalela mapolisa le ke ile ke letsetsa Maafrika ke re ke hlaba mogosi ntate nomoro ya motho yo ke mang yena a ntse go rekisetsa metsi o mpolelle pele ditso ntate hai empa re mabitso a ke mang o boletse lebeko Baba ke a gawana ke fihla ke shaba ikhokheshana mo go enana ya hae mo tle mabitswane a Ntswaki mang ke tla magaka le ntate jwale fela o ne o bua le motho wa monna e pitseng lebeko anda empa ha o tshela tšhelete e tlhaisa mabitso a Ntswaki magakabei o jalo ntate Yara o sore se sa nomoreng e se kena fela ha sa ya gala jwale ntona ke ba ke metsi o netefaditse ke metsi tsitsi kapa o kopane metsi le parafini e se ke netefaditse gore ka nna ba rekile bo dithara fela ka mo fela ka ba tla thatsa ka o tuntwa le nngwe le nngwe ya ba e phamela ka godimo le plastiki ena ba e hasa bono ka parafini gore nkge le motho a tshwenyana o tingwa yona moo ana itse ke gatlo la pele o ke o tlela ka tsela tsa mofuta o ke gatlo la pele ntate go ja teng ne ntse ke nagana gore mpela mofuta ona e tlampakela batho ba sa lokang gobane ga ke tlo tseba le diratsaka e mong le mong ke tlo nka tla ka nepaetseng ya go tlhoka thuso go nna gape ga tla ka bothoseng ntate o ga sa tlo ba le tshepo ka tsela efe kapa efeng ka nnete go ga ke na tshepo go mang kapa